Quelo che sai fare! Power! Power! Groovy! Na volta. Però frocio. Una volta uno me ferma per Vabè. No, no, grazie, capito? Cioè, questa è la roba. Cioè, questa è un braccio di... Io non ho capito niente fino a quando non ho detto. Dai, che belli! Eh sì, eh sì, uno, due e na tre. E via. Grazie, Orsoni! Dai, cusì votemo, fai fuori, dai. Vai!